Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno aban nawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Guillermo, adinan inlanad ti address na. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Belated Happy Father's Day kani Daddy Boy Taberna, kani katugangak Amboy Alejo, from Leyniki Alejo. Esguera kan Raquepo family ti Kabugaw kan Pantay Laud Vigan City, Ilocos Sur, from Arthur ti Vancouver. Shout out kada Rowena de Jesus, Tay Amor, Maribel, Joan Buyakaw, Priscilla Dison, kan Jocelyn Naabos. Salazar family from June Salazar ti Siempre Viva Norte Malig Isabela. Shout out kada Imaya Anudon, Anacel Wandagan, Gigi Malilin, kan Jessie Sabado. Gamboa family ti Langlangka Primero Candon, Ilocos Sur. Isuda Mary Jane, Princess Arlo, kan Ashley Gamboa, from Jeff. Belated Happy Father's Day amin amanong kan bayaw ko, especially ni Pablo Marayag, Tirang-ayan Malig Isabela. Belated Happy Father's Day kanitatang ko Fantao Bulasket, ti Alimit Mayuyaw, from Samson Bulasket. Belated Happy Father's Day kada Hildo Sugitan, Felix Petronilo kan Peter Jose, kastamat da Ronald Timyong kan Dines, from Juliet Sugitan. Antonio kan Tulali family ti Batak City, from Rowelyn Tulali. Friends ko dito'y Macau kan Hong Kong, isuda Bravelyn Alikuben, Nori Sibayan, Genry Beatrice kan Mary Jane. Kastamat ti Lomboy family ti Ribswan na Gilian La Union, from Bobby Gutierrez ti Vancouver, Canada.
Gutierrez Bautista Lagmay Pascual Galamgam kan pastor family di San Quintin Pangasinan from Oliver Gutierrez. Belated Happy Father's Day kani Dante Velasquez from Imelda Velasquez. Makablaawan pa'y ni Nanang Nita Rivera Tipideg Tubao La Union from Richard Rivera. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Guillermo. Dear Manang Emmy, sakpay ti amin kayat kayo man pa'y akablaawan iti naimbag nga oras. Iti idadalapos ti pandemya kaya rigan na naisardeng mat ti amin akita ti pagbiyagan. Iti kadaklaang iti unag ti balay ad-adan natutukak ti agdengeg iti YouTube channel yo nga isumeten ti nakaguyuguyak amang ipatulod iti surat ko. Adamin padas ko ajakton malipatan manang. Ilingad naklatan itinagan a Guillermo kat dispensaram ko ma no jakon inlanad ti address ko. Nasukatakmatan ti amin anagan nga inaramat ko tapno maprotektarak dagiti tao nga adda pa kainaigan na iti innak isalaysay. Agtawan nakitan iti nasurok a 50 manang ngam ti padas nga innak ibuksilan kat napasamak idi agkabanwagak paylaeng. Saan kami anabak ng kinidiling nga asawak, ngam saan kami mat-ama ko na amarigrigat. Nagtaod kami iti lugar nga iturturayan dagiti arig na Diyos at ratuan dagiti umili. Awan mo't ket diti parikot iti dayta, tanatalgad kami mat, no lakit di taawan ti aramidan mi a kontra kadakwada. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Rabi, pwede ka pala maturog. Itay pa apalpaliiwan ka. Anya ka di man hindi mang burburi-buri ti panunot mo, Diling. Ti kaawan pailat anak ta, Guillermo. Ha? Agtawan akon iti 30 na surok, Guillermo. Ngamjak pala nagsikog. Panagkunak, awanan tinamnama amadaan ta pa iti anak. Ta iti dayto nga edad ko. Sigurado marigatan akong nagsikog. Diling, apay nga min aday panagrik na kat awan serbik, tadi ka maipayan iti anak. Anya ka kadi? Mabalin ka di asana tila pampanunutan. Dahiti ka man, sana pulos asim kan iti panunot kong awan serbim para kanyak. Guillermo. Iso ang mabalin ka di, saan ko matila pampanunutan. No saan taman ang maadaan iti anak, anya nga rod. Awan ti maramidan ta. Isa saan ko makumpormila ditan ti pampanunutan. Guillermo, agriin ka. Guillermo. Apa Diling? Apa nakaringkan kat parbangon pa lang. Amok, Guillermo. Ngam alinga, gam anaimbag timang mangag ko. Gaganga iti parbangon ti panagtaraw dagiti kawitan, Diling. Anya ka kadi? Maturog ka kumapay ta parbangon pa lang. Saan ati taraok ti kawitan ti bagbagak? Danggam namin anaimbag. Adagib ibit amaladaga. Anya ka di mananday ta kay bagbagam, Diling. Agam ang mga wakadi. Danggam namin anaimbag, Guillermo. Alingagam ko manaimbag. Sa anak amang rabrabak, wano agam ang mga walaang. Alingagam namin unya pa iso. Ibit maladaga day jay. Kung tumat namin kan ka.
Mga no, ada nagpas nga di ta kaaruba. Guillermo, ti kaasit gan abalay dito'y balay ta, kat ti balay da tata kanuto di talaod. Ngam ada yun dito'y dayjay. Kasano ko maamangag tano at daman maladaga nga agib-ibit ijay? Uwan nagpaiso. Sabalit agparparik na kanya, Guillermo. Iso pangasim. Sa pulan tano sa dino ti ayan di maladaga nga agib-ibit. Pangaasim ko ma. Gusto naman, di ka nagsangit. Ala, ato yan. Ano sa munti agdede iti sagat. Kastawan, di ka agsangsangit. Guillermo, mabisin ti maladaga. Kita mo, nagsardang ang nagsangit itay pinadede ta iti sagat. Oh, apay, ada ka di parikot? Apay ang nagsanaay ka itinaunag. Pampanunutat lang amin na asino taawanan puso nga ina. Anang ibati iti day ta maladaga iti sirok ti Ponte Sarguelas. Anya ka ka di Guillermo. Saanan anapatag no asino man tinang ibati iti day ti maladaga. Tinapatag kat addan anak ta. Anya? Diling, amom ka din anya ti ibagbagam. Saan ta mabalin at agikuin day ta maladaga? Masapol nga isublita iti naganak na. Sikat ti saan ang makamo iti bagbaga na, Guillermo. Pinanawan da nga rod iti sirok ti Ponte Sarguelas. Kalpasan na, ibagamkit din asapulan ta dagiti naganak na. Agbala ka ka di? Diling. Anak tanday to'y. Iso ti sungbat tinabayagan akid daw ta iti Diyos amadan ta iti anak. Diling, saan ta mabalin at agikuin ti saan ta matakukwa? Kasano na damang sapul iti day ta maladaga? Saan dan asapulan day to'y? Ta inabandonada kat nga rudan. Anya ka ka di Guillermo? Angam dili. Taknaawan ti parikot no bilang day ta ti pampanunutam. Pumanaw talaangan dito lugar tayo. Kat isurot ta ni baby. Anya? Day ta ti kasayaatan nga aramidan ta. No mabutang ka at tagikuan ta day ti amaladaga, Guillermo. Di ka matagtagari, Guillermo. Anya ti pampanunutam. Nasken ka di pa lasong batak ti saludsod mo, Diling. Anya ka kadi. No ti maipapanpay lang iti maladaga ti pampanunutam. Kasayaatan no pagkalma amon ti riknak. Pimanawtan iti lugar tayo. Awanan ti rumbang apagdanagam. Pudno pimanawtan iti lugar tayo. Ngem kasanon ti naganak ti maladaga. Naganak asasawam, Guillermo. Awan tinaganak ni baby, ta pinanawan da iti sirok ti Ponte Sarguelas. Diling. Iso adatan tinaganak ni baby. Anya ka mutang, Guillermo. Imbes ko maamaragsakan ka, taadan anak ta. Ngam saan mat, taday takit din agdandanag ter aramidam. Di ka maawatan. Dinak mapabasol no kastoy mantiriknak. Ngamin, saan tapay nga mo na anya talaga tinapasamak? Saan ta nga mo na anya talaga ti makagapo? No apay nga dati maladaga iti sirok ti Ponte kayo. Kami kanidiling nga agtawan iti nasurok talupulo manang Emmy. Nalaos idi ti pan nakaupay ti asawak,
Tadi kamot la maaddaanan iti anak. Idi kalaat adimteng ti pasamak ana magbaliw iti amin. Ora mismo a pinanawan mi ti lugar mi iti daydi matla aparbangon, apaman a nakita mi ti maladaga iti ruwar ti paraangan mi. Diyak kumakayat daydi nga inaramid mi, ngam napilit ni Diling nga asawa. Nagkamang kami nga rod iti lugar ti maysa nga ulitag ko, a medyo adayon iti sigod a lugar mi. Ngam gaputa sa anak lata makaid na, ingka gumaak nga inam mo no anya talaga tinapasamak. Taapay nga adda nakita mi amaladaga iti daydi aparbangon, ngam awan apulos tinaamuak. Iso nga inlaylayon min nga inbilang kaspudpudno nga anak mi ti maladaga. Ket da kamin tinang padakkel ken kuana. Kumusta ti panagadal mo, Lester? Ayos laeng. Ne, ayos laeng aso? Ha? Ayos laeng, tatang. Kasta anak ko. Sana sungbatam latan ti salsalod-sudok kang ka, ngawan man lati ka asin-asin namat. Tatang? Kasla ka lang makisarsarita itawan kas iskan na tao. Nalipatam samot te nasyak ti amam. Saan mo, tatang? Ay, apayan Lester? Apay akas ti jar mo makisarsarita kanyak. Kasasao kay tinasayat ng pabalagbag kit din ti sungbat mo? Ha? Apay akas ti jar mo. Kaslawan na sayat ang masursurum iti pagadalan na. Mabalin ka di abaliwam ti kasta nga ugalim, Lester. Agbaliw kan bayat nga agtutubo ka paylaen. Tawan tinasayat a pagbanagam no kasta kalatan nga agnanayon. Manen ayat di mo nagustuhan nga inaramid ti anak ta Guillermo. Inungtam ka no? Binagbagaak lang, Diling. Saan nga minarumbang ti kasdya-jar na? Anya nga min ayat ti inaramid na. Kasano? Kasarsaritak lang na kumustan ti panagadal na. Gam pabalagbagkit din na sumungsungbat. Anya? Day tatagpay so, Diling. Iso binagbagaak ni Lester. Narikat ngamin no ipakat na iti sabali ti kasdya nga ugali na. Anya lang nga iti makuna ti sabali at tao kadata. Ang mga nibagadan tukit din na saan ta sinursuruan iti nasayaat ni Lester. Adaak ditan Guillermo. Ngam pangaasim ko ta saan ka nauyong unay kankwana. Ne, asino tinagkuna nauyong ak kankwana, Diling? Iso mismo. Anya? Imbaga na dayta? Kat no kunana mo't nakauy-uyong kakanukankwana. Kasla saan mo ka nga anak noong tam? Bidot day tangay pulong nakin ka. Tauray pa'y nagdadata ti kinapod... Guillermo. Basta bidot day tangay pulong nakin ka, Diling. Sikat ti makapanaknag iti amin. Amom no kasano ken no anya ti tratok ken ni Lester. Lester, naglangan ka man na ni pagadalan. Anyaya ti bibiyang mo. Ha? Man nakibiyang kalaunay mat sa ka, Cheryl. Dila tayo tabagim ti pakibiyangam. Ibagbagak laeng. Ngamin, siyak ti pagdamdamagan ni maestra tayo. Amuda ngamin nga agkaaruba ta. Kat na timbagam ngay. Siguro, rinubrubam ni maestra niya. Hala, saan Imbagak to pa yadyak amo na apay naglangan ka. Hoy, Cheryl, naitititanda na ma. Di kalangan agbidot nga agipulong ka ni tata nga naglanganak.
Tanaramidam dayta. Ang mga no kabilang ka. Anya? Tandaan na madyak kaya ti man nakibiyang. Iso tantanangam titignay mo, Cheryl. Kulitak. Di kalangan agbidot nga gipulong ka ni tatang ko, ah. Tatalaga ang makaraman ka kanyak. Tandaan nam dayta, Cheryl. Lester? Lester? Ayan mo! Lester! Apa yan? Anit mapaspasamakan ka. Apa yan makapungpungtot ka mang sapsapul ka ni Lester? Asino kumatisaan niya agpungtot? Amom ka din anya tinaduktalak may papan ka ni Lester. Apay ay Guillermo. Anya tinaramid ni Lester. Ti pagarupan ta agad-adal. Sumsumrag iti eskwelaan. Ngam saan mo't gayam? Anya? Ni, katno inaldaw mo't arumor di ti balay. Kasano kung mga ibagam asaan asumsumrag iti pagadalan ngay? Nagrana kami mismo iti advisor na itisyandaan. Mismo iti advisor na tinangibaga kanyak nga itaalawas na midwala asimrag iti pagadalan ni Lester. Iti lang Lunes ken Martes. Sipod Miyerkules aging ka ita Biyernes saan ka no nasimrag. Anya? Isa makapungpung tutak dilin. Ayan ni Lester. Day di silid na. Nakaturog, tanabanog ka no anaggapo iji pagadalan. Anya? Ay talaga nga ulbod ni Lester. Sana mabalinda ito dilin. Masapula makasaritak. Sana rumba nga pampanuinuyan tinaalas nga aramid na. Masapul nga itapay laeng, matub nga rin tinaalas nga ugali kan aramid na. Ilibak, asakit ti ulo ti kanayon nga itunda kada kami ni Lester, manang Emmy. Awan ti amo ka nagkurangan mi kanideling nga asawa ken kuana. Inaramid mi ti amin tapno agbalin kami a responsable a naganak. Amin a masapol na, impaay mi. Inaramid mi ti amin tapno dumakkel a nasingpet, responsable nga anak. Ngam iti payla ang kinaagtutubo na, sabalin ti aramid na. Jack pinalabas day di agundaway, nga uray pa'y nunadlaw ko nga agkadkad ko mati asawak nga ungtak ni Lester, manang. Para ngamin kanyak, no aglaylayon tinaalas nga ugali kan aramid ni Lester, amangan no maitulang na kat narigrigat ton atubngaren no dumteng ti aldaw. Aklunak nga adadagiti rabii nga ibagbagak iti asawak, nga agbababawi ak anangalangon ka ni Lester. Ngam kanayon nga ibaga ni Deling nga asawak, asaan arumbeng asumuko kami. Masapol ka no nga anusan mi abagbagaan ken igiya ni Lester. Lester anak, anya ka diter aramidem. Anya ka di man ang dita drama yumat? Di, anya drama nga ibagbagam. Ikagkagumaan ka balakadan anak ko,
Tabarong no maibawin ko pa iti atensyon mo kat agbaliw ka. Awan tinas ka na baliwak, tasaan mo't adakos ter aramidak. Anya, saan? Kita man. 16 ti edad mo. Ngam adda ka pa lang iti second year high school. Kat basol ko aya? Anyang iti basol ko, naaging gayta kat second year ak pailaan. Anak, si kalaang ti makasungbat iti dayta sa ludsud mo. Si kalaang ti makamu iti bagim. Saan ka nga agripit iti eskwela no say-saya atam ti ag-eskwela? Nagadumot nga mo yun, anak. Lester. Makapauma ti kastadyaryo. Isulatan nga iso ti bagbagayo. Kaya rigan nyo tinadadala plaka, replay. Makauma kayo. Nawanin ti bagayo, panawan kayo, tarumwarak. Adda papanan mi kadag iti barkadak. Anya tinapasamak diling. Apay akas tamanan ti jar mo. Madlaw nga nakupkupi-kupa masakit tinakam. Guillermo. Bakit? Ibagam kanyak no adda parikot. Sana rumbang nga sulwam dayta. Agasawa ta. Iso arumbang lang nga pagsaritaan ta no anyaman ti parikot tapno masulbar ta. Diyak amo no anya tinagkurangan ta iti panang padakkel ta ni Lester, Guillermo. Inaramid ta mo ti amin para kenkwana. Nagbalinta na saya at anaganak. Ngam apay anasubog latta. Anya man ang tinaramid na aya. Awan mo't ket di. Iso na laang tadyak malapdan nga agsakit tinakam ko. Apay nga mindeling. Ibagam ano niya tinapasamak. Kinasaritak ngamin. Ingka gumaak abagbagaan. Tabarang no saya aton ng ti agadal kat makalpas iti sekundarya. Ngamin, isulaang ng tinabati kadagiti kapatadan na. Agturpos amin ng iti high school dagiti kapatadan na. Ngam iso, adapay lang iti may kado at tukad ti high school. Kasano? Kat kanayon mo't ngamin nga aglangan. Dayta nga rod kat. Iso nga ingka gumaak abin agbagaan. Ngam balinsok ti panagsungsungbat na kanyak. Kat dayta ti pagsakitan tinakam ko. Huston diling. Maturog tantap no makainanakatan adalo man ti rabi. Di kagdanag, tasyak tumot ti makisarita kenkwana. Barang no dumngag kanyak, tadyak kat mapukaw ti panagtepel ko kat amangan no anyapay ti maaramit ko. Namalmanan ni dilingan na pa ni Jitsendaan. Nga mamukadandan sa mangpot na jay. Iso asaklatan ti mga sikaso kada. Lester, apa yan? Anyat mapaspasamak kan ka. Nadamang biro kanyak, ibagayong awanak. Agore ka man, agore ka. Di ka pumanaw. Di nakigaman, tayo nakaglam mga disilit ko. Saan ka nga ibatan? Ibagam na niya tinapasamak kan no asino timang sapsapol kan ka. Di kayo mat makawawat. Ibatandak ko naklangarodin kat. Saan ka nga ibatan, Lester? Anay ko, saan na ka mas tatang? Nagsakit ti ibagam kanyak na niya timapaspasamak. Ibatandak tatang. Anay ko. Anya tinapasamak ko na. Ibagam kanyak. Dagiti pulis. Andadan. Iti kasta reaksyon mo. Nadnadlaw nga da inaramid mo amay ka ni Was, Lester. Ibatandak ko matatang. Saan ka nga ibatan? No kasapulan nga isuko ka kadagiti pulis. Aramidag tapno agbaliw ka.
Napalalo ti inaramid mo, Lester. Agasam ta oray lang na ospital di ka adala mabinugbog mo. Iti kasta adyar mo. Amok ka nasakit tinakam mo. Nang runa pa'y tasyak ti makagapuno apay ang nasarakan da ka dagiti polis. Nakaro kayo? Imbis ko mga inlamang dak, uno binaybayan da ka naglibas. Ngam saan? Tada kayo pa'y tinangisagmak kanyak. Talaga ka di adi kag pampanunod. No binaybayan ka. No naitarayam ti inaramid mo amay kaniwas. Di kad pa'y kaslak kinanununga kundi mading aramid mo. Ti bagayo kat di tatang. Talaga kayat siya may sagmakak? Adda may sagmak ka no binaybayan ka. Talaga na palalo kayo? Kasla sa andak na anak? Talaga mo't asaan? Anya ti kunayo, tatang? Talaga mo't asaan da ka nga anak? Kinapudno na. Saan mi nga amoy ti asawak no asino dagiti dadakkel mo? Anya? Ngam iti kaano man. Saan mi nga imparik na ken kaasaan da ka nga anak? Pinadakkel da kay tinasayaat. Ngam sabalilat na ti ugali kan jar mo. Lupay kasta, saan kami asumuko ken ni Diling? Imbilang da ka napudpud nung anak mi. Kat aramidan mi ti amin, tapno mabawing mi ti naalas nga aramid ken ugalim. Madanagan nak Guillermo, ang mga nakarkaron nga agbalin asubag ni Lester. Gaputan na amuan ng tipod no may papan iti kinatao na. Ikararagta sungani ko mati mapasamak, Diling. Guillermo. Ikararagta iti namarswang agbalin ko maarason da ito yan napasamak. Tapno makaamiris ni Lester. Ket ilaylayon nanda agbalbaliw. Nakitak iti lang nga na itay tinapalalo apan nakatikaw. Gapo iti naamuan na may papan iti kinatao na. Amo ka mariribukan ita ti panunod na. Day tangarod kat. Sapay adda iti facility. Saan ang makarwar aging ka iti saan ta maurnos ti amin maipapan iti dinangran na. Di kagdanag ta saan ta abaybayan ni Lester, Diling. Imbilang ta napudpud nung anak. Isu asaan ta abaybayan. Agyaman ak Guillermo. Kung aklakit din nubaybay amon, kalpasan nga imbok silam ti palimad maipapan iti kinatao na. Saan na mapasamak day ta, Diling? Imbilang tan nga anak ni Lester. Isung aramidan ta ti amin kas dadakkel na. Ipaay ta ti amin nakabailan ta, tapno agbaliw ta anak ta. Tandaanam day ta, Diling. Kinapudno naman ng Emmy. Nagdanagakmet iti nagbalin nga addang ko iti daydi agundaway. Ta saan nakasigurado no agbaliw ni Lester, wano nakarkarukit din nga agbalin abaribar ti aramid na, kalpasan tinaduktalan na. Iso na palalo ti panangikarkararag mi iti asawak, asapay lakuma ta saan abaybayan tinamarswa ni Lester. Apaman anaurnos mi ti amin maipapan iti asunto ana kaipasungal ngalan ni Lester, naiyawid min.
No sa anak amari romanang, dandanidwa nga aldaw ang nakaululimak, madlaw ang naunag ti pampanunutan na. Kat tinakaklaatan mi, ngam pagyamanan mi una iti Diyos, nagbalin a positibo ti resulta ti kasjay ang napasamak kan kuana. Uray na lainsangit ti agkid daw kada kami iti pamakawan, kat nagyaman kada kami iti asawak, gapu kano iti panang padakkel mi kan kuana. Sipod idin, nagbaliw anamin pinsan ni Lester. Tisigod aparikot mi, nagbalin anasingpet ken responsable nga agtutubo, agingga iti nagturpos iti panagadal na, kat nakastrek iti napintas at trabaho. Inka gumaan mi mat idi asinapol dagiti pudpudno a naganak na, ngam talaga adimin na amuan pay ti kinasya sino tinangibatikan kuana, idi maladaga pay iti sirok ti puon ti kayo. Itamanang addan pamilya ni Lester, kat addan duwa nga apu kumikan kuana, nga ison ti liwliwami nga agasawa. Daytoy ti pakasaritaak, toy pagayam mo, Guillermo. Guillermo, pagayam ko, umunay iti amin, kaya't kakablaawan iti belated Happy Father's Day. No panunutan ana imbag, nalakalaang abaybay-am ni Lester, gaputa saan mo kat ngarod apudpudno aputot, ngam nagbalin ka apudpudno nga amakan kuana, kat saan ka asimuko nga uray pay napalalon tinaaramid na asaan anasayaat. Kat iti dayta, ad-adamanan adayawan ka, tauray pay saan ka na ipaayan iti pudpudno nga anak, napanagnakam asika kat pudpudno nga ama, arumbang laeng nga idayaw ken raaman. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsa, isudat ng Paris. Kadagiti tugot, iti danal tibiyag.